Okushaba abaikiriza omu diini y'ekisiraamu kuruga omu by'ensi byagambwa mukuru w'abasiraamu omuri Rwentua Town Council obu abaikiriza abarengire omuri 193 baaba nibatunga obuhwezi bw'ebyokurya kuruga omu muny'ishengyero waabo Michael Maranga Mawanda. Eki yaakikora nk'omuringo gumwe gw'okusiiburira Abasiraamu. Ngu Abasiraamu mwena mwararikibwa okusiiba, nk'oku kwararikibweho abo abababandize, otagira ngu niiwe waabanza kusiiba. K'oyo ori omushuma, omu kisiibo ekyo nikyo omushuma naagira ata? It is a service of your soul. That is Ramadan. Kukiyaringa omutima gwawe, okeetiisa, okamanya what you are supposed to do. Ebintu nk'ebi bikaba bituura bibayo. Kwonka abarikubirobinga bagira bata? Babura. Itwe nitumanya kukoma haihi, kwonka mbwenu ku yaatureebire yaareeba ngu naamanya kukoma hare, yaatandika kuturobingira ebintu nk'ebi. Naakora eki n'okwenda kubeereka rukundo ei murikumworeka. Nimukimanya ngu mutuure niyo muki? Niyo murongoore. Naabasiima aihire aha mutima gwe kwiha haija 2010 atwire naabaheereza eby'okusiiba n'eby'okusiiburukira. Hoona tikwo? Buri muntu owaahika omu mwanya ogwo yaatunga kiro ikumi z'obuhunga, shukaari, omuceeri, omwonyo, entende, ebihimba, obusaza buto n'ebindi bingi. Twagaruka omu rurembo rwa Mbarara, abaikiriza omu diini y'ekisiraamu na munonga abasiibi mwashabwa kwongyera kukuratiriza emigyenzo y'ekisiibo obwire bwona okubaasa kutunga ebirungi omu kwezi oku okwa Ramadhan. Ebi n'ebindi byagambwa Disiturikiti Kadhi wa Mbarara Sheikh Abdal Mukwaya ku gumwe gw'okwongyera kuhitsya abasiraamu obukuru bw'ekisiibo eki kibarimu. Nitusiiba kuruga omu kasheeshe kuhitsya eizooba ahu ririkurengyera kandi tusiiba byona ebi Ruhanga yaatuzibiire kukora n'ebi yaatwikiriize kukora tubisiiba. So nikyokureebera ngu Nabi Yusuf Salama naatugira ngu waayanga kugyezaho kukuuma eminwa yaawe omu kugamba ebitarimu otakaamara obwire bwawe, gyenda orye ebyokurya okusiiba nikuba kutakwiniire bwire. Ebirikwita ekisiibo Kadh ebi nabyo yaayongyera okubigambaho. Toine kureeba ebi bitashemereirwe kureeba. Okaza aha sitwiti okatandika kureeba abakyara okanyumirwa ngu ogu naashusha ati ogu naashusha ati, toine kureeba ebi otashemereirwe kureeba omu bwire buriya nana obu obwire obu osiibire. Omu bi otashemereire kukora n'okureeba ngu tiwagyezaho kunyiizya ekitonde kyona Ruhanga eki yaahangire. Yahenda arikushaba abaikiriza okwongyera kukora ebikorwa by'embabazi bataayayire enshoberwa. Abakaikuru n'abagurusi kandi basiiburire abo abatakwebaasa. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon na Mike Atwakiire. Allah.